Yinava tikupasidani zimene wayankhula Bon Kalindo lero pa 22 August 2024. Bon Kalindo the DC mwini wake amati ndi president wa anthu osauka komanso president wa Malawi First wayankhula izi lero tamvera. Utenga wanga kwa iwe wosauka mzanga amene ukukumana ndi mavuto osiyana-siyana mmene kwacha kunjaku chonchi nkhawa zilibi kuti kodi pano lero ndi anawa adya chani, nanga anawa sukulu ndi alipirira chani, nanga pakhomo pano ife tipanga bwanji, nkhawa zochuluka chifukwa cha mavuto osiyana-siyana amene ali muno m'Malawi. Utenga wanga ndionena kuti kunja kungatani kungaade kungatani mdima ungavute motani koma kuwala kumakhalapo, siku lina kuzawala ndipo uzayiwala mavuto onse. Ndi chifukwa chake ena inu mukamaona atsogoleri enawa akunyada kandi a MP kandi a president kandi a vice kandi a CEO kandi a bwana otani kandi dokotala, muzizindikira kunena kuti iliponso nthawi imene iwonso anali pa mavuto, chifukwa wina aliyense amene mukumuona lero ali ndi kale lake. Wina aliyense amene mukumuona lero ulo atavala motani ulo akuyendera galimoto yotani ali ndi kale lake. Ndipo kale la atsogoleri ambiriwa mabwana ambiriwa munati mulifufuze inuyo mukunza kugwesa misonzi. Anthu enawa angopanga matama lero chifukwa chokuti ali mboma, koma anthu amene anali amphawi kopsa. Ndi chifukwa chake amanena kuti what comes around kapena what goes around comes around, what goes around comes around. China chilichonse chimene ungachite munthu chimene wakhala kuchita mbuyomu chimazabwereranso. Motero kuti musamadabwe nawo atsogoleri athu akuno ku Malawi, limene limachulukira kwambiri ndi dyera ndi matama, koma onsewa munati muafufuze atsogoleri athu kuchokera ku ma MP, kuchokera kwa makhansala, mameya, ndani ma president onsewa ali ndi kumuzi kwawo aliso ndi kale lawo. Ndipo ambiri anali wovutika kopsa akacheche chenieni okuti kumadabwaso kunena kuti lero awa ndi awa apanga matama awa. Ndi mmene dziko limayendera. Ndipo atsogoleri athu akanakhala kuti amachita walk the talk ndi kumakumbukira kumene iwo anachokera, makamaka umphawi umene iwo akumana nawo ali ana, sibwenzi pano Malawi anthu akuvutika chifukwa akanamapanga zimene anaziona zija kuti anzawonso asadzazione. Pali chipiki cha china chimene chikuyenda pa social media, President Chakwera ali ku Germany akuyenda pa njinga. Ndi anthu amadabwa kunena kuti kodi president iso amatha kukwera njinga? Tuwe kodi ndi zimene tikunena zikunena kuti aliyense ali ndi kale lake. Anthu ambiri wa musamawa waone chonchi, enawa apangapo maganyo olima, enawa apangapo maganyo osuka njinga, enawa apangapo maganyo onyamula matumba kwa anthu olemera. Kaye ine mbuyo mundena nyamulapo matumba afulawala osasambaso iya lukangogona choncho. Ndi mmene zimakhalira ziko. Kutero kwa Chakwera aja ku Germany, kumene kuchako ndi ku Germany amakhulupirira kukwera njinga chifukwa njinga ija wani ndi transport ya easy, umakafika nsanga kumene ukupita, komanso imathandiza kupanga ma exercises. Motero kuti atsogoleri athuwa akanakhala kuti amapanga zimene zijazo muziko la economy yake yovuta ngati ya Malawi, bwenzi pano mankhwala muzipatala ali pweche, bwenzi pano masalari anthu akulandira ochuluka, bwenzi pano ana asukulu asakuvutika, bwenzi pano a pension amene ndalama zawo pakana lero sakulandira anthu akulandira, bwenzi pano anthu amene amayenera kuti apasidwe compensation akulandira ndalama zawo, bwenzi pano ku immigration kuja ankanama ndikumalemba ma press statement kumanena kuti by Monday
immigration ikhayi kupereka mapassport ochuluka kwambiri kwa akuluakulu dziko la Malawi amene analilozayo amene ndi dolo. Ndi mmene tuzimakhalira asogoleri amene wawa akati aziyenda pa njinga ndikumapanga zimene akapanga kale akamakumbukira kumene achokera. Bwezi pano zinthu muno Malawi muno zili bwino kwambiri, koma chimachulukira asogoleri athu ndi matama kutero konse aja ambiri wa muwaone mabwana ambiri wa mwayang'ane m'mabondo mwawo mukaavula matrauza awo muona m'mabondo mwawo muli zipyera zosiyanasiyana chifukwa chokugwa pa njinga. Kuteroko even our vice wa mwaona nthawi inaje akudya mu restaurant umene njani moyo umene akapanga iwo kale. Koma asogoleri athu akuno vuto lawo ndi amatama, safuna kuchita walk the talk, safuna kupanga zimene iwo moyo umene akulira nawo poganizira mavuto amene ali kuno ku Malawi. Motero kuti kunoko convoy imene ya president convoy ndi magali moto over 70 amaenda magali moto 70 akasinja nkati kumadabwa kuti kodi kunoko ku Malawi kuno angamuphe president ndi ndani. Magali moto over 70 ndiponso over 70 ndachepesatu koma ndi uja akukwera njinga. Tikati tizinena kuti ku Malawi kunoko ndife anthu osauka ndikumanenadi zoona kuti ndife anthu osauka ndikumakwera njinga zijazo. Ziko lino lili bwino kwambiri. Lero li aujene a vice president anakanya mu restaurant yachiyimirire munaona anasanza sana sanzetu. Vuto la ifero ndila matama tini matama kopya tikanakhala kuti zimene zijaza akupanga zija sapanga nthawi ya kampeni chifukwa vuto ndilonena kuti amapanga moyo umene ujawo nthawi ya kampeni kuti anthu muatame kutero kuposa chedwa pompano muwaona afika pena aziomba njwera, muwaona afika pena akampeza munthu akudya deya weni azisamba m'manjani kumadya nawo, muwaona posa chedwa pano azilowa m'misikamu ndikumatafuna nawo matemba kumatapa matemba osaphika ndikumadya, muwaona azitafuna terere osaphika amene ajawo. Vuto la asogoleri athu akuno amapanga zinthu nthawi ya kampeni ndi cholinga kuti anthu asankhe matama, anthu aziaona ngati ali nawo limodzi. Akangowina amakhala anthu osiyana. Olo pakali panomba muone ndalama ziti zizituluka, ndalama anthu apasidwa ndalama za nnyo, anthu alandira ndalama cholinga akufuna muavotere, mukaavotera akakhalaso pa mpando azisimbwaso kawiri basi masairini vi museumu. Vuto la kuno ku Malawi asogoleri athu samadziwa kumene achokera, koma ena awa ali ana amene wawa amagakhale makabula awo anali azigamba akakhala ena aifeyo ndeta kulapo kuzafika pangana fofulu opanda olopanti mutimo mukabudulamo ndiye mmene limakhalira tuziko. Neya ino Amalawi musamadabwe kumanena kuti achakwera tauna atakwera njinga ndi zimene akakwera kalero amakwera njinga kumapita pakana kolalika akukwera njinga. Itauna vice president akudya misima yophika kale yomanga mujumbo tuye ndimene kalera oli nali kwa golden ko kalero ali kumulanje secondary school ndimene zimakhalira. Koma vuto lathu la kunoko asogoleri athu mabwana athu ma office mu ma estate mu matama amakhala ngati kwawo kulibe, ndipo ena ayiwowa anasiyaso ndikupita kwawo komwe. Akakhala pa company po matamato tapita ni ku waterboard mukaone Blantyre ya waterboard agulagula ma VX yapasana ma VX kuphatikizapo board chair, koma ku Blantyre kulibeko mazi. Tapita ni kulilongwe mukaone mene anthu akubera makobiri, mabwana ama office mene akubera makobiri. Tapita ni ku area sate ku polisi mukaone matama ukaoka ngati kwawo kulibeko, koma ose aliyese waifeyo anachoka kumuzi. Ena awa kumuzi samapitako ati amaopa ufiti, komatu wakula kongo kumuziko komatu amaopa ufiti. Tikunena pano mukapita ku Chitipa district, Chitipa tu Chitipa district, mafuta ama galimoto kulibeko, magesiso kulibeko,
kuchitipatu yeti akuti tili ndi atsogoleri zonsezi yakupanga ku Germany zija akati azizipanga kunoko ku Malawi kunoko ndikumazichita apply pa ground. Malawi ali wokongola kwambiri. Ayulire serious inuyo mungamakhale kumanena kuti mukulamulira ziko koma kuchitipa kukopanda mafuta agalimoto anthu akuvutika kwambiri kuchitipa. Olo msewu umene wopita kuchitipa anthu akuvutika. Misewu yambiri olo mpalombemu kupita ngati kucheni kuswa ng'oma uku anthu akuzunzika kaye kumadera amene kunachitika Friday kujako anthu akumene ndi agalu okha akuzunzika. Olo kungotenga greda mukamapita kwa ana machekecha uku kungotenga tolo greda kuti tingoti greda ingoti mwe anthu ayende mabwino. Indithu kutoko zonsezi zikudikira kampeni ndi mmene Malawi alili. China chilichonse amadikira kampeni. Likanakhala nthawi yakamuzi kumanena kuti kuchitipa kulibeko ujeni mafuta amagalimoto ndizomvekatu. Tapita ni ma filling station akuchitipa mukapeza ma filling station wonse kulibeko mafuta. Magesi ndendi ya watu. A board chair aku Blantyre water board anthu akufuna kuti pakana apange akupangireni strike ndiye mukagule zimaujeni za mazi muziagaira anthu ma water bowsers ndiye muziagaira anthu mazi ma location mukudikira anthu afeka endi kolera ndiye muzithamanga ma TV mikana kuti aujeni Blantyre water board we are trying hard. Vuto la kunoko timasusuka kwambiri. Ena ndi awawa amathamangira kunkhota atakati mzungu akangowaona. Ndikumakanena kuti no, this is very very sad. We are going to investigate this plane crash. Mwalephera kuchita investigate plane crash yanu ya pachikangawa popa. Ndiye mukapange kuje ni investigate commission of inquiry plane crash ya azungu. Ndege yonse siya amanu inu kumalawi kuno ndege mulibe ndipo olo company yopanga olo tabwa la ndege mulibe koma basi matama mafuna azungu azikutamani azina kuti koma Malawi ndiwo gwirizana. Minister ndi minister basi kuthamangira kuti mwalephera kuthamangira pachikangawa apapa azanu atapanga ngozi. Mukulephera report kulitulusa pakana lero ndiye muzikauza azungu kuti no, we came here to be with you in solidarity. We thank you the people from Kodakota and we will make sure that we institute a commission of inquiry. Government will make sure we want to find out what really happened wachani nzambu yako basi azungu aziwe kunena kuti oye Amalawi ndi anthu aja mu heart of Africa atikonda lero ndi awa abwera kunoko kuchipatala. Malawi ziko lathu ili ndi lomweli tinayenera tilikonde. Anthu athu akuvutika kwambiri. Amalawi akuzunzika kopsa kuwaona anthu amene anasiya ntchito mmene alili m'mizimu. Ena akudwala, ena mashuga anagwira, mastroke anagwira koma boma lili vyende kumangowayang'ana anthu. Kuwaona anthu onse amene anagwira ntchito kutheba ma account yawo pakana ena afika posekedwa ananamizidwa ndi boma kunena kuti tikusegulirani mwa account ndalama zanu zifike mmene zili ready kuchokera ku South Africa. Ndalama zo pakana lero anthu andale a satanic anazidya zonse. Kodi Malawi azanjoya liti muziko la Jeromwe? Azanjoya liti? Kuona anthu kumvesa chisoni, kuona anthu kumvesa salary yache ya ku polisi kuiona salary ya ame, kuiona allowance, house allowance. Ndikumadabwa kuti koma mabwana tundera kunjoya. Anthu kunja kuno mwina abale semuziwa pali ena aje Malawi muno amataka machoka salary yawo amachoka nayo over 50 million salary. Mwana kuti amene ikoma ndi Malawi ndi nzungu ni Malawi. Kumuona ali ni ma connection ya anthu andale. Kumuona ati ndo aku parliament. Akakhala ma allowance ya ku parliament ndi ma salaries nge pamwa anthu kumapenga ndi ndalama m'mizimu. Ma MP kumakwatira akazi 88. Koma Malawi akuzunzika kopsa. Kutero nthawi ya kampeni imuona kutuluka zinthu nthawi ya kampeni kutulukatu zinthu izi njinga mwaziona anthu akugwera mu Germany pang'ono izi mwaona akudya mu restaurant mu pang'ono muona zinthu muona tu zinthu iyi ni nthawi ya kampeni
komabe siku lina iwenzanga osauka kuzacha, usadandaule yayi kuzacha. Muasiye azipanga zawo za ndalezo, muasiye azipanya malamulo ngati mene aphwanyira kuja kumachedwa ku MRA. Amati akachoka commissioner general jayo amachita advertise malamulo amanena choncho, amachita advertise ndipo anthu amayenera achite apply. Lero angosankhana anthu ali okhaokha ni mmene Malawi yakhalira. Koma siku lina kuzacha iwenzanga osauka, musamudabwe Chakwera kuti wakwera njinga, musamudabwe Michael Usi kuti amadya sima pa restaurant ya Chiyimirire, anthu wakwawo ndi kumuzi mene sokuliriwe kwanuko. Siku lina kuzacha izi akupangira kampeni ayiwalira kumene akuchokera, akati aziyenda pa njinga bwezi pano zinthu zili bwino, tikati tizidya tonse m'marestaurant m'misikamu zinthu zili bwino, koma akudikira kampeni. Bon Kalindo the DC mwana upsha kwambiri, the most deadly and dangerous child from Jeza Village tiye Mabuka, box 76, Mulanje, Malawi, Southern Africa. President wa anthu osauka komanso president wa Malawi First.